Elidami iKorha lelinye lawona madami makhulu anikeza amanzi kulomasipala umbhanxa. Phambi kwembalela amanzi ayedlula kweli donga, kodwa ngoku lingoma nko ekupheleni kwenyanga kaJuni. Namanye amadama amakhulu ke afana nempofu ame nje kumyinge ka-15.39%. Loo nto ithetha ukuba abahlali mabasebenzise amanzi ngononophelo. Sifuna ubonisa abahlali ukuba ngaba yintoni lento kudala sihololoza ngayo sisithi mabahlise amanzi abawasebenzisayo ngosuku. Yiloo nto ke siqonda masinizise apha nizolibona uba eli dama liyatsha. Lo masipala uthe wanemvula engatsho ngophi susela ngonyaka ka-2015. Nangona kunjalo, umasipala uqinisekile ukuba akazude afike kumhla owaziwa nje ngo-Day Zero, apho kungaphumi manzi kwimpompo. Kusenjalo, lo masipala ujongene nengxubakaxaka weziseko ezingundoqo ezonakalayo nezibangela ukuba amanzi avuze. Lo masipala uthi uphulukana nomyinge ka-25% wamanzi kulawo avuzayo. Thina sizawuzama singurhulumente ukuba ngaba silungise i-water leaks, sithobe ixesha ngoba kaloku i-water leak into ehlala ihleli khona ngaye nako kwaphina amazwe, kodwa thina funeka sithobe ixesha lolungisa. Kuqikelelwa ukuba uba akude kubekho mvula ingamandla, amadama iChurch Hill neKorha angoma nko ngoJuni. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Owona, eGqeberha.